Mon périple m'a mené jusqu'au jardin d'Ewen, où grandissent des arbres. Ah, les arbres, qu'ils sont grands par rapport à moi, petite capucine. J'ai entendu dire qu'on leur attribuait des mythes et que chaque arbre représentait un symbole. Le chêne est, depuis tout temps, symbole de la force, de la majesté et de la sagesse. Il tenait une place centrale dans les rites celtes. La tradition assure que Gwyn, le blanc, est prisonnier du tronc de cet arbre magique et n'en sort qu'une fois l'an, au solstice hivernal, pour vaincre le chevalier rouge du Hou. Le noisetier est considéré comme l'arbre de la science, du savoir et de la sagesse. Dans notre civilisation celtique, c'était un arbre magique. Une légende affirme que durant les 12 coups de minuit, la nuit de Noël, des rameaux de noisetier se changent en or. Si le chercheur ne parvient pas à cueillir ces rameaux avant le 12e coup, il disparaît avec le rameau. L'if est associé au monde celtique, où il est l'arbre funéraire. Regarde donc autour de toi la prochaine fois que tu te rendras dans un cimetière ou une chapelle. Tu y verras très certainement un vieil if qui surveille son entrée. Le pommier est avec le chêne un des arbres majeurs de la mythologie celte. Une légende dit que couper une pomme en deux et la partager avec l'être aimé assure un bonheur commun. Tu n'as donc plus qu'à essayer. Le hou est symbole de chance et de bonne fortune. En mythologie celtique, le hou est l'arbre jumeau du chêne. Le sureau est le symbole de la mort et de la renaissance. Dans les tarots celtiques, il est associé à ce conseil. Réfléchir, être responsable de son esprit, car la réalité dépend du mental. Je te laisse réfléchir à ces paroles.